Puila no ang ani experience no ang ma sanai, obo je conference wngmani no ang kisa sai khwnarwnai, this year, this month, 6 tarikh o Bubagra conference wngnani bagwi ringdi hi sakha ano. Boni pore khe 7 tarikh chwng achuk laikha, 11 tarikh achuk kha, 15 tarikh khe preparatory committee achuk laimani. Abo bisingo ang o experience no ma sanai chini bwrwi rokni kisa nukjakmani no ang ma sanai. Ano ringdi hi hopro sabo bono odhikar ro, sabo bono sa e aphai rok khna kha. Hinkhe o dais o achukna bo kok bang lai kha. Sabo achuknai, sabna achuknai, ang si kwsa, ang si yaphang e aphai rok. Hinkhe tabok bono no chwng nukha o dais khali khlai. O dais tamni bagwi khali, abono obo porinam. Hinkhe haini bagwi chwng kogo khe salaio, seat naiya, leader naiya, e abo hai, kintu practical o hinkhe chwng different khe nugwi tongo. Khe aboni bagwi tei kaisa hinkhe ang aro nukha, chini bwrwirokni bisingo nukha, election swkang chwng si phaio, chwng si pairwi rwo, election pore phainai rok khe tak swkang swkang e abo hai rok bo wngjak kha. Khe election ni swkang bono seniority sana hwnkha khe Tipra Motha le bophuru phaiba 5 tarik February, boni sai swkang sabo tong, abo joto saiman. Boni sai swkang kebo kwrwi. Tipra Motha 5 tarik February declare rwna swkang kebo kwrwi. Sana thangkhe koyekjon tongo chini man gwnang Komol Koloi, bwrwini bising ang tongo. Haikhe si Bubagra bai chwng loge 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 khe horo tongo. E abo hai ta, hinkhe jokhon om hai preparatory committee phro khele ang mane joto si kwchang leader, chwng si 25 bosor khai phai, 24 bosor khai phai, e abo hai rok wng lai kha. Hinkhe ang nai tong kha. Hinkhe tei kaisa oro ni nukha, chini borok rok kok bai hinkhe tamo bwrwino, bwrwi kwrwng kwrwngno nahadi. He, bwrwino bwskang ma tisanai, ma tisanai, bwskang ma achuknai, kintu practical hinkhe tamno kisa kok samanai, kwbwi sanai, kwrwng rokno hwnkha khe side kaisa khe tongrogo. Side bono norjak, ang khwnakha ble o ang saya de 11 tarik, 15 tarik ni meeting o, haidi phone ano kok ta sarodi, haidi phone ano dais o ta achorodi. Yes, I will tell the truth. Why not? Because ang kwbwino se sai tongo. Kok bo hwnkha khe kwrwngno ma tobonai, bwrwino ma tobonai, e abo hai ta. Hinkhe practical hwnkhe nol lai, bo kok saman practical hwnkhe tamo khai je kok samaya, yes, yes, yes hinwi tongmanai, haino je bui sai bo, o tma alu bagano, alu bagano bahaino kobi bagan khe i haino hwnwi tongnaino naithok rogwi dais o naithorwi tongmani aswk se nukjago. Kwbwi sanai hwnkhe norjago, tabo ang kwbwi sanai ble norjaknai. Integrity, love, thansa, ekota, ekota, boroni phai hamjakma theke, ekota, ekota. Bubagra hwnkhe stage, stage o thangwi kagwi sao thansa, thansa hwnwi. Muktwi khiklai sao thansa, thansa. Phiyaba jokhon borok phaiyo, thansa ni bagwi hajago, bono khe biyang, biyang kate roi roi rw. Omno bo yang ni phai, omo hai ni phai hwnwi. Tipra Motha le 5 tarik February si ble. Joto no podre pod party ni phai. Bono khe saboni agent phu, bo phu saboni agent phu. E abo hai joto si kaisa, kaisa o Tipra Motha o joto no BJP ni phai, Congress ni phai, joto ble. Miya phra ang sakha ble, Bubagra no, Bubagra ano bo bui Patal Koina ni agent hom ble, sa. Hai. Ang haino Congress ni agent ta, o Sindhu Kwina sao bo IPFT ni agent, Moniha no sao bo BJP ni agent, joto si chwng podre pod, oboni si party ni phai hinkhe ba, e abo hai. Hinkhe thansa thansa hi chwng joto thansa no hajak phai khe, aphuru khe bole khaklai, hai, hai, hai khe khaklai. Hinkhe abo kuno din sombhob dengba, haino ang Bubagra no sa ble, nwng ble stage stage o kategwi thansa thansa hi ringwi, oro phai khe ble nwng kaglai, nolai, biyang wnglai. Abo twi khe possible wngya hwnwi. 2023 ni election, assembly ni election, it is not easy as TTADC election. TTADC election no si kwlaisa khe chwng mano. 2023 election no hwnkhe obo hai tongmung bai chwng belai khe kosto wngnai. Aboni bagwino chwng jotono mane kwbagwi khokchoro jotono nahorna nang. Omo bo hai khe, omo bo hai hwnkhe osombob. Haini bagwino muito narwklainai chwng 2023 ni bagwi jotono no chwng thansa wngna nang. Kebono no khasukni, mane khaklani phikungni wngna kwrwi. Commitment, kaisa leader ni commitment, gosemano khlai rwnani dorkar, mane bono no commitment. Je nwng gosemano khlaimani thwiya naikha khaidi, bono khe commitment hwn. O jaga tini conference wngmani ang flag ni daito rwjak ha, o flag ni daito, hingke ani loge khoroksa wa ni daito rwjak ha. Miya phuru ang flag toi phai, Agartala flag ni toi phai, wa ni daito rwjaknai bwrwino ringma le Agartala se guri tongwi phu. Manliya tini hinwi. Ke abo kuno din samung chaya. Manliya tini hinwi se tongo khe. Hingke abo hai rok leadership ni quality o kwrwi. Leadership ni quality o kwrwi. Nirok uansuk nai di. Ang khe wa si ready wngkha hai flag toi phai. Ang manliya hinwi sai rw. Hingke maya phano khoroksano ekdom thik thik khe daito roi rwna. Hai twi phano nwng mangnai do hinwi. Bo sikade hingke ang musugo budini tongwi si o samung chasi. Budini no ang belai khe hambai ma rw. Budini Debbarma bono belai khe hambai ma rw. Bo tongsi samung chasi.